Don't sleep. No. Ndicela ungalali. You called me, kwenzeka ntoni? Ndicela umbambe. Ndiyacela, ndicela umbambe. Utheni? Make sure akalali. Kwenzeka ntoni? Make sure akalali. Monalisa. Make sure akalali. Kwenzeka ntoni kuye? Make sure akalali. Sikanokaka. Monalisa, ndicela uvula amehlo. Suwavala amehlo. Vula amehlo. Kwenzeka ntoni kuye? Just shut up. Monalisa. Vula amehlo. Vula amehlo. Okay. Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa. Wenza ntoni? I'm trying to take out the creature out of her. This doesn't work. The creature. Uthetha ngantoni? You see, sikatarishe wonke umntu that has to do with ukusweleka komntanakho and we already sent the creature there. And if uMona Lisa uyafa ngoku or she sleeps while the creature isephayana, it's game over. Wena you will not awuzukwazi udila nabo. Yima. Ufuna ndibulale umntu mna? Bulala. No, sisi. You are not going to kill anyone. Bazazibulala ngokwabo. Hold her. Mbambe. Monalisa. Make sure akazula akalali. Monalisa. Thoko. Fuck. Suvala amehlo. Vula amehlo. Moko nika chika chika noko. Fuck. Ni. What's happening? Siphi? Sisi. Ndifakwe nguwe apha. Hayi wena ngakuzi uba kwenzeka ntoni kanti ndiyazi uba kwenzeka ntoni. Okay, what the fuck is the door? Ingathi nangiya mnyango. Uyiva ne? Andithobe kufutshane. Cela ubuye ngoku. Sisi, cela ungincede. Ntoni? Sisi, cela ungincede. Kubuhlungu kuphi? Ntoni? Cela ungincede. Sisi. Kubuhlungu kuphi? Cela ungixolele. Cela uxolo. Kwenzeka ntoni? Kwenzeka ntoni? Get away from me! Diego, ufuna ntoni? Ndixolele. Kukho into endingayinceleyo apha. Same thing yenzeka kum. Mna kukho into endikrwitshayo and ibindophula. Kwenzeka ntoni? Sisi, usenesibindi sendixelela uba nankuya mnyango kodwa uyabona uba gqibe kwenzeka ntoni apha? Kaloku kufuneka siphumile, funeka ndithini? Funeka siphumile apha. Ifestile ivaliwe. Let me think. I need to think. What can I do? Do we have... Where can we find tools? Normally in movies iyenzeka le nto, bendingayazi uba izokwenzeka. Ukumthembisa. Sisi, asikho sezimuvini apha. Awunondixelela Phumile. Don't fucking tell me that. Don't make me mental. Kuphela kustress sami. Xolo. Xolo. Okay. I need to find a plan. Phuma moya mdaka. In the name of Jesus. Phuma moya mdaka. Rebuke the liar. Baba. Wethu onamandla, yehla ngoku. Sathana. Baba wethu oyingcwele, siyakuthandaza. Ndithe cwaka. Mona Lisa, Mona Lisa mntanam, ndiyacela sisi. You know why we started yonke le nto. Cela ungavumi ngoku, ndiyacela sisi, ndiyacela ngentliziyo yam yonke mntanam. You know why we're here. You know who you are. Don't allow yourself to be like this. Ndiyacela, please, ndiyacela, don't allow yourself to be like this. Mona Lisa, please be with me. Cela ungalali. Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa. Mona Lisa. Okay. I have an idea ne. Idea. Ewe, ndicela uze netawuli. Tawuli. Itawuli emanzi. Ndiyacela, khawuleza. Ndize netawuli emanzi. Okay. Ndiyacela ntombi. La mehlo. Sit down. Okay, jonge. Ndicela umthandazele. Just pray for Thandazele. me. Yenza noba yintoni obhileva uba ingabe ingamnceda. Khawuyenze, khawuleza. Sokonika rina boka shikanyoko rina oko Mona Lisa ka. Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa mntanam, just think before you do anything stupid you can do. Ndiyacela mntanam, ndiyacela. I'm your mother. Remember, I'm your mother. You brought me for a reason, mntanam. Just think. Do not allow this darkness and evilness that is inside you to control you. You have a power, mntanam. You cannot be controlled just like that. Ndiyacela, Mona Lisa, just think before you do anything stupid, mntanam. Ndiyacela. Just think about me. Think about your mother. I'm your mother, Mona Lisa. Ndim umama wakho, Mona Lisa. You can't. Anything's. Vala amehlo, vala amehlo. You wanna go blind? Just close your eyes. Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa. Just stop praying. Fire, fire. In Jesus' name. In Jesus' name. Phuma Satan. No, Phuma Satan. You know why In we're the here. name of Jesus. In the name You of know Jesus. everything, In Mona the Lisa. name of Jesus. Everything. Sisi, uyaphi? Suphakama. I need to do this. See, I don't know who you are, what you are, what you want from us. But please, leave us alone. Siyeke okanye usibulale. Because I am trying to be civil with you. Kodwa afuna umamela. Afuna umamela. Afuna umamela. Leave us alone. Don't kill us if you want. Sisi, igazi. Mona Lisa. Mona Lisa. Wenza ntoni ke ngoku? Wenza ntoni? I think i-creature ingena komnye umntu. That's why isenza yonke le nto yenzayo ngoku. Guys, why? Why nisenza yonke le nto? Niyazibona ngokuba ndimfake engxakini. You asking us why? Why senze yonke le nto after sikuncede kangaka? After yonke into esiyenzileyo for wena? Okay, jonga. I want to get the hell out of here. Ndifuna uphuma apha. Ufuna uphuma? Oh, ufuna uphuma? Uyazi ukuphuma kwakho kusenje kufa kwakho. There is no turning back. You out, you die. Just know. Please, yonke loo nto. Yewethu, uyaphi? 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 Awuzukwazi uhamba apha okanye uzofa. Ufuna ufa? Ndiyabuza, uready for ufa? Andiqondi, andiqondi. Sisi, cela uvula amehlo torho. Sisi. Sisi. Andizokwazi uphuma kulaa mnyango. Uyayazi uba kwenzeke ntoni emnyango ngoba siye emnyango. Sesa-blow off and then sawa. Like mna ndiyoyika uphinde ndiye kulaa mnyango ngoku, ndiyacela, cela uvule. Sisi. Wena usisi apha. Uba ngusisi apha, like cela usizamele indlela yokuphuma apha. Like usisi ulele, anganobulele okanye ubhubhile, like kudala sihleli apha and then andizazi izinto ezenzekalayo apha. Like cela usikhuphe. Ubona ii-games apha? Ha-a. Xa sidlala amagame apha. Into enayo. Aniyindawo. Nibhilonga apha nina. Nizawuhlala apha akwakho niyakhona. Oyi sisi, ndiyakucela torho. Cela uphuma. Oyi ndiyakucela, cela uphuma mama, ndiyakucela. Ndicinga uba noba ndenza kuba ndithanda le nto okanye ndonwabile. Andikho happy ngale nto. Into enenam ndiseyive ubomi befemeli yam. Nam cinga xa ndinonikhulula apha, nithini ngam? Nithini ngobomi bam? Nithini ngefemeli? Nithini ngabantu abandingqungileyo? Andizukwazi. But mama, nathi kungento sicingela uba like usizamele indlela yophuma because nathi iifemeli zethu ziyasifuna. Ndithe ntombazana andizukwazi. A-a, andizukwazi. Cela ungashiya apha. Cela usicingele mama, ndiyakucela. Cela usivulele mama. Cela uvule. Alright, guys. Wenza ntoni? I-creature yenza laa nto. Wenza le nto yenziwa yi-creature. That's why isenza laa nto ngoku. Oh my God. Meaning if i-creature ingacela usibulala, naye angafa, singafa nje sonke. And then you're expecting someone? Yeah. Yeah, kuba now and why? Ke ngoku uzandixelela uba ngubani? Desmond, yona. Ngulo uzasinceda kuyo yonke le nto. Nimsephi lo mntana? Just admit it, basozukwazi umnceda and no one can. You, no one can. Yabona le creature kulo mntana ikude kakhulu ngoku kwaye angasweleka nanini na. Yabona lo lapha sisigubhu nje esi, umzimba nje lo. For le nto umbizela yona le, udlale ngexesha lam mani wena mani. No, Desmond, no. Please. Sicela usincede torho. Sisengxakini ngoku and singafa nofa apha. Ever since baswelekelwa ngumntana, aba they decided to help me. Okokuqala, they organize omnye waba bantu owabulala umntanam, and now ba-organize abanye ngoku. So yonke le nto lena is getting stronger. Jonga apha ke, yabona laa creature lomntana namandla kakhulu kwaye ngasibulala sonke apha, but ke bandenzele lula, ndiphatheleni umhlaba. Umhlaba? Umhlaba uzosinceda kanjani kuyo yonke le nto? Khabe serious, bhuti. Laa creature yenziwa kulo mntana yenziwa ngantoni? Yeyi, ndiyabuza, yenziwe ngantoni? Ngomhlaba. Ngoku ke ndithi ndiphathele umhlaba. Yabona kuva, andifuna ukuthembisa ukuba le nto ndizawuyenza ngoku ikhange isebenze, njengoba inje sizosweleka sisonke apha.